жерден иерден бес тынахтару мыну бацылара ажырга эстер кедеяр өтек ес андагар экиллер тыллара ол эте от серин рик тыллара тынахтар мыну бацылара ол эте от серин Түнче 939 жыл балаганы иттан икис андой дус серите күдөпченен барбыта. Ити сери билден турар Советский Союзу бихи дойдубутун каяндагыны тарыяр карыяр эте. Олихин дойдубут салалтата. 939 жылдагыла бу серге билимнени үлетин күйүшке үйтан барбыта. Ол егер СССР Беркуны Советин президиумын қастағыны ұяқтыра тақсан тұралар. Онтан 1939 жылдаққа кейін армияға үңірі, армияға сәрі салғын онна мұра фулаттарығар бұл саллаттары қомыю үлеті бар бұта. Қолабур 1939 жылдағы Москва қоракқа үйеріне хаджар Феодосий Семенович Донской іті үңірігі түбіхен кені 1939 жылдағы армияға үңірілді бұда. Онтан бұл сақа хірігер әмие 1939 үтчат үңірілден бар бұда. Іті кәні 1944 жылдағы урақтар тақсы бұттара. Олар бұл сақа хириттен қомуру қаппатақтара. Онтан 5 үйін сүйдбекі күніттен 1945 жылдағы немескай фашистскай қалабыр жеттар бігі дойды бұтығар әміске сава төспіттерін кәніне нөңе күнігер дойды бұт салаттата бұл бүттін мобилизацияны білдер біте. Ол әрен бастығы күнлерге илін ұхыққа Забайкалияға онна сақа хіргер бұл мобилизация тарғаматаға. Немескай фашистскай қалабыр жеттар кімен кирилері олыс тетіміне әқтік баран, бет әлбәк қораттар дәремінелер кенілері үлірігер өсті әлітер кейдбітін кәніне ине дойдуга улхан куттал суабыта. Ихсаллах балыгыне үйәскай бита билдерилен мобилизация ине дойдуну бартын каппыта. Сахайре Забайкальскай байынный округа кирере. Оннан Забайкальскай байынный округ жахайытынан байынкаматтар мобилизацияны терьен барбыттара. Бастакы комур бу от үйін бүтөйіттен атыр жағын сағланыттан барбыттара. Онна бет әлбәкіхіне бару ұлыстары қабан қоту ұлыстаттан ұратыны қабан ұтылды бұттара. Итінне қораттарттан әме жон, әр жон призымной бұнларға ұңырылан қамығияны барбыттара. Іті төхе кихи бұ аға дойду серитер күтті бұтай дейін. Бәт әлбәкіхі үйтар. Ол рән чинчі әчілер ара сыпырыны әтәлдер. Мен білден тұрар бұ аға дойду ұлу серитін историетін сейлі чинчі біт ұчуынай Петров Дмитрий Дмитриевич үрелерігер сеген әбін. Кені сұры ютунан. 1941 жылдағы сайын оны күхін оны күхінгіні өмейін 1942 жылдағы дері барыта сүйдбекке 1942 жылдағы сәріге әңірілі өтәбейді.
Бу биги самый бастын, чулу, чеген, ичаттар бут, эрджоннор бут, комуллан, сериге, ыңырлан барбыттары. Онтон иккис комур. Бу тыгынча 904-дон икки хыллаакка эмие сайыңыттан сагаланан барбыта. Бу улахан комур эте. Бу улахан комур эмие сүйбеттен такка тыгынча кихини комиян сахахире бетин эрджоннорун эмие сериге ыытан турар. Кенники тынчы тоусу түрдүн, үч түрдүн, төрт түрдүн, беш жылларга комур намырабыта. Этинник улахан комурдар ытылып атактара. Ол гына маран бир комуру кепсекпин баарабын. Мен эки тынчы 15 жылларга оборона министерствонун архивыга Подольскайга үлөлөбүтүм. Онно тынчы тоусу түрдүн 2 жылларга 90-га Забайскай байынный округ жалтатынан Сахахиригер комур ытылды бұды. Оны Саха серин партия обкомын, онна самнаркомын тутақ үләйттіре. Бұл Сахахиригер күхінгі кемге комур көйен ытылды батын әте сатабыттарын үлдінен комур бар бұды. Олерін бара соға икі түгінші кейі үксе Кораттан, онна чугастағы улустаттан комуллы бұттыры. Бұ икі түгінші кейіні болдағына жа қайдақ Иркутскайга әветер Амурга үйта бұтыйден ұлған бапростыр бұты. Күхінгі суал суағаты, инегінан иті кәмге Дальстрой, ГУЛАГ системеті бұ сақа сергер талқамыт әті, инегінан қайылақтыры тахар массыналар, чугуска коракка ровын иті кәмге кәдбет әтілер. Инегінан өтекі икі түгінші кейіні түгінді станция тегер иджен тұралар. Иті 90-ні бұталқан тұмны тегер барбыт жоннар сорақтыра үліен төттірі төннен кәдбеттері. Онтан ұла күхін, күхінгі қомур бұ сақа әрігер ұтылы батаға. Барыта дүхі кейі бұл улустарынан тыырлан серіге барбытай дейін әме ұйты өскүр. Чинші әчілер, қырайы өрті әчілер әме бәлерін улустарын, қораттарын серіге барбыт жонларын тұстарынан бәд әлбәғі сұрудылар, кеніге тахардылар. Нәйлектерінен жон іспиеге чөпчуланына. Оны барытын комуян өссе бет әлбәк үләні ұйтыққына да. Ол ұшонай Дмитрий Дмитриевич Петров сұры ерінен. Улыстарынан армияға комурманны кәті. Аммолуға сәреге тұғынча 766 кейіні. Вәхә бүлі тұғынча 993, бүлі тұғынча 996, Горнай тыгынча 213, Кебайи тыгынча 419, Ленскай 2 тыгынча 119, Мене қаңылас 3 тыгынча 415, Нам тыгынча 114, Нюрба тыгынча 611, Өлеуқыма 2 тыгынча 794, Аржаникидзевскай білігін қаңылас ұлуға 2 түгінші 504, Сунтар 2 түгінші 37, Таатта 2 түгінші 304-1, Токко ұлуға ден барыда 304, Усалдан 2 түгінші 303, Усмая түгінші 7, Чурапчы түгінші 599, Жүкускай ұрыйына тыгынча 257, Жукускай кората 13 тыгынча 706, Алдан кората 10 района 6 тыгынча 639, Кимтон района тыгынча 662, Томмот района
тыгынча үсүсүба алта учур оройона икки тыгынча толгон бир аллак үн икки тыгынча 996 онтан аны икини таханан үле фурунугар үс тыгынча 412 кихи ыңырыллыбыта манна өссө бага түнөн барбыттар киллер илектерин сөп Серіге иннегінен 612 түгінші 204-дөңіз кейі үңірілі бұд. Иті үңірілі бұдтаттан Сері қонутығар, күргіттақ күргіғыларға, қан тоқтулақ күргіғыларға, күргіғыт олауынығар оқты бұдтара, бағыр бұдтара, сәймектен біттіра, сеттон бұрығаны. Оту тәрі бұрыған кейі дойдутугар төннөн келбите. Бу ага дойду улуу серитер Сака херин Сака республиката бетин ыччаттарын эр жонун самый чулуу жонун кыйы тугугар сетве бербит. Бу беги республика самый улахан кылата болар. Бу сака сериттен ыңырылыбыт, мобилизацияланбыт жону тахынан. Кийин кураттарга үйөнөр ыччаттар эмие серига кабыллан барбыттары. Колубур Москва куракка аспирантурага үйөнөр сыйжар Захар Васильевич Гоголев усалдан кейите. Кини Москва курат көмүскелигер ополченияга кийлен Серіге күтті бұта, онна кеннеке регулярнай частарға қол бұған серілес біте. Кені іті серіге өріқан бағы үл бұта, онна ұттан кеннеке түхінші 904 донағы сыллаққа кандидатсқа диссертациятын көміскен дойдутығар әргілден кел біте. Беге институт бұтын, кенчері институт бұтын салай бұта. We'll be right back.